Halo bos, saya mau pasang ring burung anakan ciblek kristal ya di aviary ya. Ini saya sudah di dalam aviary dan saya mau menuju ke sarangnya. Saya akan mau pasangkan ring ya, ada 4 ekor ya. Oke, sekarang kita menuju ke sarangnya ya. Ini di dalam aviary ya, saya mau menuju ke sarang burung cibleknya ya. Nah, itu sarangnya ada di pojok. Ring ya, pasang ring. Ini ada 4 ekor ciblek kristal. Ini kan di aviary ya, ciblek kristal lancar, produknya di aviary. Saya mau ambil dan saya mau pasang ring. Nah, ini sudah terpasang ringnya ya. Tadi saya nggak sempat bikin video pas masukin ringnya, soalnya susah ini pegang kamera. Nah, tinggal yang lainnya. Ini tadi sudah terpasang ringnya ya untuk anakan ciblek kristal ya.